Kheroni Sarthebangjo alongle eviction det aphi ako puthot keche aso hem kachokimthu. Langmepi amang along Phulongboi sarpo aphan kachethok kachejirdam. Kheroni Sarthebangjo alongle eviction det aphi ako puthot keche aso hem kachokimthu. Pini niphai 20 arni, Arkoi achiklo lakha throksi Kopili MAC constituency Kheroni Police Station thana kaparlo Sarthebangjo alongle along kedamtang achiklo aron re pen kedothip keche kebe aso atum aphan law and order aron pen ingsaiponsi police, forest lapen Dongkamukam Revenue Circle Officer pen mate KAAC pen aron re pen Sarthebangjo alongle along kedothip kacheraithip keche kebe aphan ketharli eviction asai dengponlo. Bonta ladak kedo keche kebe aso atum adung arai hem chikimsi doponbomlo. Lapen pini ketharli tang adim mate chiklo ejon aphrang eviction tang adim along puthot pini hem kachokimthuji aphan bor-iponlo. Hem chokimbom pu abirta alongsi KSA lapen Kheroni Police atum pen adim aklong an humri damlo. Laso ahut hem kekimtangsi thekponlong pen dolonglelo ladak ke pusi police atum than pachini tekang. ये सब जितना भी सामान है, वो सबको आज 4 बजे से पहले सब यहाँ से ले जाना है। अगर आप नहीं ले जा सकते, तो हम लोग थाने में ले जाएंगे। ঠিক আছে? অ, থানা মিলাই যায়। গৰু ছাগলী আপোনালোকে অ, গৰু ছাগলী থানাত যাব। এইবিলাক চব গৰু চৰু, এইবিলাক চব ইয়াতে এনে কৰি চব আছে। থানাত লৈ যাম। চব থানাত লৈ যাম। সময় দিছো। 4টা বজালৈকে, এতিয়া কেইটা বাজিলে? এতিয়া 2টা। 2 ঘণ্টা সময় দিছো। 2 ঘণ্টাৰ ভিতৰত চব চাইড কৰা বস্তু। নহ'লে চব লৈ যাম, চিজ কৰি। তাৰপিছত কোৰ্টত এপ্লিকেশ্যন দি লৈ আহিম। হ'ব? ঠিক আছে দিয়ক, অলপ টাইম দিয়ক। হ'ব, ছাৰ। कौन लाया है? कौन लाया है? जिसका सामान होगा वही लाया, बूढ़ी लाया, वो लड़की लाया है। ये बूढ़ी और लड़की, ये सब इतना सामान कैसे लाएगा? दूसरा घर में रहता, वो आदमी फेंक दिया, बोलता रहा, नहीं, इतना सामान है ना, दो आदमी कैसे लेके आएगा? महिला लाया तो बोला, "आप जाओ, हमारा घर में जगह नहीं है, जाओ, जाओ।" तो वो अपना निकाल दिया, तो अपना लेके आया है। इतना सब वो लेके कहाँ आएगा, कैसे आएगा? वो लोग लाया है, अपन सुबह से ले गया है। अब सर, थोड़ा सा जमीन है। Pirthe along ardom jongsi ave te, monit monor ta ave lapen kardom kardi abangphu bangphi jongsi ave te arnam aphan ta chinine. Sonsi arnam along kachohang ateng pen longlok pulote arnam aphan kaita kardom kardi abangphu abangphi do lapen Longbui Sarpo arnam along pe ri pusitame chohangdam me. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Kheroni Langmepi amang arong arat atum pen keklem kedam joi kejoi vang pen kachoklem kachodam longji aphan Phu Longbui Sarpo akengri along banta bohot pen ason ason kachohangdam lapen alanglitum pen nangkapachinidun ateng ke madu atum le banta bohot chipidamlote kacharli sakori oso kachopathe pen chenglok kaprek kaprek ason le chohangdam seta damnang puke thekdun longle pusi Langmepi amang arat Babusing Tokbi lapen pherangke atum angno nangkapachinidun. Alanglitum kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. Ladak Sarbangpi arat dak Langmepi amang ilitum pini kopi pusi dai puang long along ilitum kevang ma lapu abangke ilitum pini ladak choklem aphan, chodam aphan lapen kiti miti lapen ketok kelang pusitame kethek nangji, kere nangji lapen angse angsong kacharli atum punon ba kaporhe atum pusitame keklem aphan kedam aphansi ilitum pini ladak ke borkan kachohangsi ilitum kevang. Lasi nelitum ladak ke sarpi pini, sarpo pini, lapen aklim pini, aphan pini lapen rong asar pen, rum asar pen, itum chiklo choro kado-an pensi ilitum dak pini kevang chengpet pensi apot ladak ke ilitum borkan kachohangsi iphu ahem osno ilitum dolo. Lasi ilitum ladak kevang pusitame ilitum klaret klaret pensi ilitum pini ning arong pensi iphu ta mane choklem iphu chodam iphu ase bidi suri sitame bang pini pusi ilitum aphan nangchechak dunlo. Lasi Longbui Sarpo arnam si ilitum aphan pini nangchodeng dunlo pusi nangchethan dunlo. Adim ke? Adim ke ladak la, non ladak ke Langmepi amang itum iphu anglong, non ladak than si nelitum non do-iklo. Itum aphan nelitum pen pusitame rong pen pusitame rup pen pusitame choklem chodam angse kemeji aphansi nelitum borkan ta iphu anglong along ahem along kevang pen nelitum borkan nangchangsi kevang. Lason abangke nelitum aphan ketheklong atum ta dolo, ladak ilitum madu atum le dak iphu aphan borkan chohang same kethek amo punon, kere amo punon, kacharli amo punon, choklem amo punon, chodam amo punon, pu same ladak kevang pen nelitum angtheklong. Angtheklong athe abangke kethek kere jongsi nangchohang, borkan chohang pulote abangphu aphan arnam atum abangke kerapdun lason thekdun longbom lo.